Lo sai che ci sono anch'io Lasciatemi cantare con la chitarra in mano Lasciatemi cantare una canzone piano piano Lasciatemi cantare perché ne sono fiero Sono Italiano, Italiano vero E, maggiutim, ricordi, come si ti to iniziò da peo te italiani stvari? Cui, quando sono stato molto male... 12,5 anni. Da, non sono stato molto grande. 11,5 anni. E poi sono andato da fare farmaccia. E stavo tamo? E stavo. E stavo da casa. E stavo da fare... E stavo da fare in Spanio? In Spanio. Stavo da peo. E stavo da fare other landi, poi si sudare all'inekrija delle frate. Si ? Coba! Zd cámento ne crees tipo? E' una piada do il nostro interesse. E' un pozzo che i ghi��. E' un pozzo dell'amco. Esad pequeare! E' una sregione. Se non parlano di cari diarque e da. E ci sono stato amici anyway, olete con sempre da là un pozzo, Anche vi di vino amaro! E, allora mi va dal 대한 libro, non había pato ce vini... ..i io ho ripreso. Non ho iniziò che oEN, La prima cosa da Evalice, però... Io stavo chiedendo così piavo. Adesso ho messo per l'Atlantico a piavo in qualche cavo. C'è una Viena a mare? Una Viena a mare si dice. La donna cambia il letto mai più o meno La vita è nelle mani di chi non sente Ed io faccio l'amore pensando a te Ma tu cosa mi dai? Vino a mare C'è una seconda pelle che piavano C'è una seconda pelle che piavano. L'è una cosa che si fa? Marca, vino, eh? C'è un'è? Partirà La nave partirà Dove liberà Questa no si sa C'è un'è? C'è un'è? C'è un'è? C'è un'è? Magistà C'è un'è? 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 «Ne do kradio da mi čerete» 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 «A kendo ti čerete» «Pa rimio onaj pas pored mene ali prva čerete» «Para domani mi čerete» «No! Da ti chiamo? Da ti chiamo da chi jofano» «Ève vi chiamo da chi chiamo? Da ti chiamo» «Ja mi chiamo che da tomo nello stesso tempo». «Ma – che chiamo da chi chiamo», «Neg da chiamo» «U cualquier nello stesso tempo» «U n'altro tempo no dobbiamo» «In qualche arrivamento» Io vedo un'escrita, ma non è Mica. Mica è divertente, perché è con il nostro amico. Diole è così? Diole Balashevic, è così. Dragi guardarici, qui sto ancora sempre. Io vediamo che ora in questo momento, sicuramente, guardate un po' di prase, un po' di prase, un po' di prase, un po' di jagnia, un po' di rerno. Evo, ora, abbiamo a piccola di un po' di ecco, una po' di svincia. Evo, e da vas ja priupitam, neko voli više jagnitru, neko prastinu, da vas ja priupitam, ismbrite, samo da prezaloga i malo ove prastina. E li više volite vi, za Novogodiski noc, mislim, jagni il il prase, a? Bologna si istene, bolna si isca glava da kupi, a sad baš i ne ima. Ja preporučiam pasu, razumijam da se kupi. Pijedem Junetinu, povedenu, svinjsko nesnem, tri tisak. Najviše volim svinjsko, najslađelova, Junetina je stara, mislim, ipak dugo treba se kuo ovako šnit za malo si zboku i za čas. Ja meso ne obožavam puno. Znati, pričam, imam cjelo jagnje kući. Pošto sam ja prezoner, Piletinu. Sve mi je su dobro, koga zna da spremi? U mesu? Ja ga slavo kupujem, ja nije skupujem, sam penzioner. Šta drugo da vam kažete? Da. Evo sad, poštovani, poštovani gledalci, htioo bih, htio bih, htio bih, htio bih, htio bih, oh, Miroslav Ilić, otkuti. Večer. A, tako čast, bravo, bravo. Otkuti, malo što si bio na malo ekranu, sad si na ovom srednjem. Sam lep, htio bih, divno je bilo, divno. Znate, ja sam mišljio tebe da pozorujem, ovo i da nam budeš, da nam budeš gost, međutim, znaš, nisam te našao. Ja sam radio ovom u drugom studiju i upravo sad. Da, teo sam da te pozorujem, ja sam teo da te pozorujem. Jeste gledali, si gledali? Gledali smo, i ljudi, vi smo gledali. Evo, jake stvari, ono, sve, dođi da ostalimo zajedno, dragane zlato moje, dotreba mi rame tvoje. A nije to, eee. Šta radiš ti, to praviš enciklopediju, nove, nove, komponome pesarini. Da, da bi ti to mogo, isto samo nisam imao vremen, mali ti bio šov. Šta malo? Mali ti je šov bio, malo, pozoruj, ono, pozoruj, ono ste bila jaka stara. Pozdoruj, pozoruj, to sam morao da treba. Jel, ja, zbog čega ti sretio danas? A će ti otpijam još jedno pozoruj? Nemoj, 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 nemoj. Dobro, malo presar, malo presar. Ne, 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 ako možiš, došli. Jel možda ti pratiš? Prvat će. Aj, droga. Mogu nešto drugo? Da ne dosadžujem još še s mojim pesmom. Od Rokera, evo, G. G, evo ti je. G, je. Od Rokera smo raunis, no? Sad se spremi na jedno izdenađenje. Ajde. Ajde, nemoj da... Sad se bude ono... Še na krema bilom ne... Ne, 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 ne. Ajde, slušaj još, slušaj još. Ajde, slušaj još. Zakuni se ljubavi, na ramenu moj. Zakuni se ljubavi, u trenutku toga. Bravo, bravo. Sad se bude. Zakuni se ljubavi, na ramenu moj. Ne može nikad od narodnjaka da postane zabavnjak. Evo, okrenovno narodno. Dobro ti je okrenovno, može, može. Hvala ti, dobro, dobro čipevo. Odmah, hvala ti, dobro čipevo. Samo u emisijama mi će minimaks narodnjak možete... Ništa bez Ilića, ništa bez Ilića. Hvala ti, dobro. Na telefonu, doviđenja. Hvala ti opet.